Daim clip video no mus kom kawg. Thiab yog thaum nej pom nej hnov kuv daim clip video no lawm, thov nej ho pab share pab chia sẻ mus kom txog rau thoob txhua tug seb sawv daws ho puas hnov puas pom thiab puas muaj qhov hloov pauv mus li cas. Thiab yam kuv yuav hais no ces nws tsis yog teeb meem loj loj thiab tsis yog tias yuav txawj txawj ntse ntse los qhuab qhia rau leej twg. Tej yam kuv hais no tsuas yog tej yam teeb meem me me ais xwb, tiam sis tsis yog hais tias leej twg kuj yuav ua tau, leej twg kuj yuav hloov pauv tau. Vim li ntawd kuv muaj ib yam no xav kom peb sawv daws hloov pauv thiab peb coj mus lawm yav tom ntej. Kuv yeej paub lawm tias nyob rau ntiaj teb no yeej muaj tej khub txij nkawm uas luag txawj sib hlub txaus, yeej muaj tej tug txiv neej uas luag txawj hlub tus poj niam txaus, yeej muaj tej tug poj niam uas luag txawj hwm thiab luag txawj hlub luag tus txiv txaus lawm thiab. Tiam sis nyob rau dhau li ntawd lawm, ces kuj muaj tej khub uas luag tsis paub hais tias txoj kev txij nkawm lub cuab lub yig yuav coj li cas thiaj yog thiaj hum. Vim li ntawd kuv thiaj muaj ib yam li no coj los tham uas xav kom peb sawv daws hloov pauv mus. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yam uas kuv xav kom peb sawv daws hloov pauv mus ntawd ces yog kuv xav kom peb tej txij tej nkawm tej tub ntxhais hluas, nej cov uas nej tab tom sib hlub sib tham los yog sib yuav, kuv xav kom yus tsis txhob mus ntseeg luag tus sab nraud, nco ntsoov hais tias yus tus txij tus nkawm thiaj yuav yog tus uas nrog yus ua lub neej mus kom kawg. Txawm yuav muaj teeb meem sib cav sib ceg, muaj teeb meem sib ntxub zoo li cas los kuv xav kom yus npog kom zoo zoo es tsis txhob muab coj mus tham qhia lwm tus sab nraud. Thiab kuv xav kom yus ntseeg yus tus txij tus nkawm tawm taw tshaj qhov uas yus yuav mus ntseeg luag tus sab nraud. Kuv xav kom yus hlub luag thiab yus pub rau luag noj luag haus kom txaus li qhov uas yus yuav mus pub rau luag tus sab nraud noj ua ntej. Tiam 21 no yog ib tiam uas vam meej, tib neeg sawv daws vam meej mus deb dav kawg nkaus lawm, tiam sis nws kuj yog ib tiam uas khwv nyiaj khwv txiaj nyuaj kawg nkaus, thiab kuj yog ib tiam uas muaj ntau tsav ntau yam kev liam kev qias kawg nkaus thiab. Kuv xav kom peb sawv daws hloov pauv mus raws li no uas peb yuav tau hlub peb tug txij tus nkawm ntawm taw. Lub cuab lub yig kuv xav kom peb tsis txhob faib hauj lwm poj niam hauj lwm txiv neej nyob rau lub cuab lub yig. Lub cuab lub yig yog ob leeg lub ob leeg tsim muaj los. Vim li ntawd kuv xav kom tus txiv los pab tus poj niam hauj lwm, poj niam los pab tus txiv hauj lwm, tsis txhob sib faib hais tias no yog hauj lwm poj niam, no yog hauj lwm txiv neej. Kuv hais ncaj qha rau nej tias kev ua neej nyob no, poj niam tej hauj lwm nyob rau lub vaj lub tsev nws yog ib yam hauj lwm uas ua tshais ua hmo, pub qaib pub npua, ntxhua khaub ncaws, tham mab das li ko xwb. Tiam sis kuv hais ncaj qha tias yog hnub twg koj tau mus sawv luag qhov chaw es koj yog tus ua koj thiaj paub lawm hais tias poj niam hauj lwm nws yog ib qho uas ua tsis muaj hnub so, ua tas niaj tas xyoo thawm hnub thawm hmo, ua tsis muaj qhov txhaum so li. Vim li ntawd kuv thiaj xav los kom peb sawv daws hloov pauv. Txawm tus txiv neej tus poj niam yog leej twg khoom ces leej twg ua, tsis hais ntxhua khaub ncaws, tsis hais pub qaib pub npua los yog tu lub vaj lub tsev. Leej twg khoom ces leej twg ua, xab maim no yuav tsum tau sib pab ua, sib hlub li ntawd lub neej thiaj yuav raws cuag luag. Nej yeej pom lawm hais tias luag cov uas luag ua lub neej zoo, luag muaj noj muaj haus, xwm teb xwm chaw, cov neeg nplua nuj, luag tsis yog cov neeg uas yuav pw kaj kaj ntug es sawv tos tej ua tau es sawv los noj tshais, los yog luag tsis yog cov neeg uas ib tug ua es ib tug pw tseg ib tug nyob. Luag yog cov neeg uas niam thiab txiv nyias muaj nyias hauj lwm ua, tsim kho lub cuab lub yig, lub vaj lub tsev, ib leeg ua ib yam yam, ua ib yam yam. Luag yog ib hom neeg uas khwv tshaj plaws, nruab hnub hmo ntuj niam ntxhua khaub ncaws los ob leeg ntxhua, pub qaib pub npua los niam pub niam khoom niam pub txiv khoom txiv pub, ib tug pub qaib pub npua ib tug ua tshais ua hmo. Luag yeej yog sib pab kawg nkaus thiab luag khwv tshaj plaws, luag thiaj muaj noj muaj haus xwm teb xwm chaw. Ho nej pom luag cov luag tias luag ua tau txiv ua tau niam es ib tug ua tseg ib tug nyob ces ntawd ces kuv hais ncaj qha tias tsuas muaj qhov luag niaj hnub mus noj rau tus sab nraud xwb, ho tsis muaj qhov uas luag yuav muaj rau tus sab nraud tuaj noj. Vim li ntawd qhov no yog ib qho uas kuv pom tau tias nws kuj yog yooj yim kawg nkaus, tiam sis muaj coob tug uas yeej tsis yog hais tias leej twg kuj yuav ua tau. Kuv hais ncaj qha tias ib txwm puag thaum ub kuv yeej tsis tuaj poj niam tog thiab kuv yeej tsis paub txog poj niam txoj kev khwv, tiam sis niaj hnub no kuv tuaj nyob rau teb chaws no yeej yog ua lub neej khwv thiab txom nyem kawg nkaus. Vim li ntawd kuv thiaj paub tau lawm hais tias poj niam hauj lwm yog ib yam hauj lwm khwv txom nyem kawg nkaus uas kuv xav kom peb cov txiv neej yuav los to taub txog poj niam txoj hauj lwm es yuav los pub rau luag noj luag haus, los hlub lawv thiab. Hnub no kuv pom ib tug hluas nkauj uas nws txawj tham qauj peeb thiab nws hnav tau tsoos tsho zoo nkauj thiab nws haib tshaj plaws, mas kuv tsis tau nyiam nws. Kuv tsuas xav hais tias yus tus poj niam los yog yus tus hlub, yus puas tau hlub nws txaus thiab yus puas tau tau ua tas nyiaj tas txiaj los yog yus puas tau tau siv txoj kev hlub rau nws ntau npaum li ntawd es nws ho zoo nkauj tsis txaus li ntawd xwb. Kuv tsis paub tias nej cov uas thaum nej pom ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj haib haib thiab nej pom luag tej tej tug poj niam uas plaub daj rhuv haib li haib npaum nkaus nkauj zag, nej xav li cas? Tej zaum nej yuav nyiam luag ua lwj ua liam, nej yuav vwm rau luag ua lwj ua liam, los yog nej yuav nyiam luag thiab nej yuav ntshaw luag tshaj plaws. Uas nej xav rau nruab siab hais tias sim neej no lam muaj txoj hmoo kuv tau puag nws ib zaug los tau tuav nws sab tes ib zaug xwb, tuag ces tsim nyog lawm. Tiam sis nyob li ntawm kuv tus kheej mas kuv pom ib tug haib haib zoo zoo li ko mas kuv tsis tau nyiam luag. Kuv xav twj ywm lawm hais tias ib tug neeg luag zoo nkauj tau npaum li ntawd ua li luag siv nyiaj txiag siv tshuaj los ntxuav luag los tham luag, siv nyiaj txiag ntau npaum li cas los yog luag txoj hauj lwm es luag yeej zaum tsaws tham qauj peeb thiab zaum tsaws ua zoo nkauj xwb luag thiaj zoo tau npaum li ntawd. Es yus tus ntawm yus taw ntshe yog nws muab khwv rau cai lawm, ntshe nws khwv heev lub cuab lub yig ib puas tsav yam, nws khwv tshaj plaws uas tsis muaj caij nyoog rau nws los mus ua zoo nkauj, tsis muaj caij nyoog los rau nws mus tu nws tus kheej. Ntshe yus tsis tau hlub nws txaus, yus tsis tau siv nyiaj txiag los mus yuav tej khoom zoo rau nws hnav, tsis tau siv ub no los mus yuav tshuaj rau nws tham, ntshe yus tsis tau hlub nws txaus thiab uas nws thiaj tsis tau tau zoo npaum li luag xwb. Vim kuv ntseeg tau lawm tias ua neej nyob yeej tsis muaj ib tug poj niam uas luag xav dab tuag thiab yeej tsis muaj ib tug neeg twg hais tias yuav dab tuag. Peb yug los ua neej nyob ntiaj teb no tsis muaj ib tug poj niam tsis muaj ib tug txiv neej twg dab tuag, tsuas yog tias muaj tus uas tsis txawj ua zoo nkauj tsis txawj ua zoo nraug, koj muaj nyiaj txiag muaj tsoos tsho ub no coj los hnav zoo ces yus zoo tuaj mus xwb. Ntawd yog qhov kuv txoj kev xav.